Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Zedi le 12 Zen. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Premye faz letid lenpak lanvironnman lo nouvo proze konblaz in terminen e manm piblik i kapab ganny akse avek sa rapor apartir semenn prosenn lo sitweb Departman Lanvironnman. Minister pour Later ek Lakaz i koz lo defi ki in rankontre pour annan proze lakaz Praslin ek La Digue sa dernyen 5 an. Konsey Minis in aprouve ki annan lamannman e reform dan bann lalwa konsernan pansyon. Servis Lasante Mantal dan Minister Lasante, an kolaborasyon avek Rotaract Club of Mahé, in fer sansibilizasyon lo problenm lasante mantal e promouvwar bann travay ki egziste dan sa profesyon. Nou pas aprezan lo bann detay. Manm piblik i kapab donn zot komanter lo lenpak ki nouvo proze konblaz pou annan lo lanvironnman apartir semenn prosenn. Rapor letid lenpak lanvironnman pou lo sitweb Departman Lanvironnman. Plis detay dan sa reportaz. Sa nouvo proze konblaz pou konpri trwa morso later, enn pros avek Ile Aurore ki pou anviron 18 ektar, sa pou sekter komersyal, en lot pros ek zone 5 Providence, anviron 18 ektar, e en trwazyenm anviron 17 ektar kot zone 20 Providence. Sa de morso pou sekter endistriyel. Ansanm avek sa trwa proze konblaz, pou annan en proze pou stok disab, 5000 a 6000 met kib ki pou sorti dan fon lanmer. Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri in dir ki rapor lo letid lenpak lanvironnman sa proze pou lo sitweb Departman Lanvironnman apartir semenn prosenn. Rapor li menm, i pe an premye rikord tou bann eleman ki sa proze i pou enpakte lo laspe lanvironnman, laspe sosyal, laspe ekonomik. I pou byensir abord tou bann eleman teknik ki'n ganny swiv pour sa proze. Espesyalman, i annan enn ki vreman enportan, sa i par rapor avek sediment plume modelling, setadir en survey kot bann eksper in kapab vwar ki direksyon ki bann sediman pou bouze letan pou annan sa proze li menm li ki pe ganny antreprann. I annan lazisteman osi ki nou'n bezwen fer pour fer sir pour dir sa biodiversite i ganny, lenpak lo li i minim, ouswa i pa ganny enpakte ditou. Nou'n osi fer bann diskisyon e konsiltasyon e pran kont bann lenpak ki pou annan lo serten parti prenan kle, par egzanp, lo bann peser, pour vwar ki mannyer proze pou enpakte zot. E byensir, bokou plis detay i kapab ganny vwar dan sa rapor li menm. Dekimol sorti Lerop pour fer sa travay konblaz. En dredger, en backhoe dredger, sa bann ki parey en gro excavator, i vini pa anndan sa laliny reklamasyon. So, pa an deor, pa anndan sa laliny reklamasyon, fouy sa koray, i met li lo son border, toutotour. Anmezir ki pe fer sa, i annan en lot kontrakter pe vini, pe met sa rock armor avek sa bunding. Sa i ede pour anpes okenn sediman sorti al dan lanmer as well. Pandan ki sa pe ganny fer, ou annan en lot dredger, ki sa ki nou apel en suction dredger, ki li, i pe ale, i pe tir disab anba lanmer dan sa borrow area ki nou ti servi premye fwa nou ti fer sa stok disab lo Ile du Port. Sa disab then i ganny servi pour li ranpli within sa bunding. Proze pou kout par lao 30 milyon ero. Plis detay lo sa konferans lapres konsernan proze konblaz Ile Aurore ek Providence pou dan progranm News Extra apartir 9er lo SBC 2. Lezot size dan sa enn progranm pou enkli en interview konsernan proze lakaz lo Praslin e La Digue e osi bann defi ki PMC pe fer fas avek dan bann housing estate. In annan plizyer proze lakaz ki'n ganny diskite pour Praslin dan sa dernyen 5 an, me ziska la, zis enn ki konstriksyon in konmanse. Minister pour Later ek Lakaz in annan bann defi ki'n bezwen ganny sirmonte e ki i annan lezot proze ki ekspekte konmanse pour Praslin ek La Digue. Dan sa dernyen 5 an, in annan vizit ki'n ganny fer dan plizyer lokasyon Praslin dan kad bann proze lakaz. Me i selman sa mwan ki premye proze in demare, sa i Amitié akote stad. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, i dir in annan plizyer defi ki son minister in bezwen sirmonte sa dernyen 5 an. Tou i vin avek bann availability finansman, anmenmtan konplikasyon osi pour nou ganny kontrakter pour fer serten travay lo Praslin, etcetera, en. Fodre pa bliye, premye 1 an edmi, 2 an, in en patch kot nou preski sorti dan COVID e focus ti pou konplet tou bann proze ki nou ti'n deza komanse. Akoz sa ti annan lobligasyon avek kontrakter, ti annan bann progranm travay ki ti'n deza demare, so nou ti bezwen konplet. I plis dan trwazyenm lannen, katriyenm lannen ki nou prezan kapab get bann keksoz nouvo. E sa in vin apre mwayen finansman pei in amelyore ekonomikman, nou'n kapab komans redemar nou progranm. Minister Later ek Lakaz pe travay avek bann diferan lazans pour ki dan lefitir i annan bann devlopman Praslin, me bann devlopman ki soutenab, ki pou osi kree lanplwa. E plan se ki nou kapab pous en azanda e ed Praslin lans li lo en lot nivo, ki li kapab devlop de fason soutenab, par kont, tou an prenan kont frazilite nou lanvironnman, me anmenmtan en progranm ki pou ede kree lanplwa, kree bann devlopman endistriyel, devlopman bann kontrakter kapab enplike dan bann proze. Resaman, i ti annan en pti vizit kot pti lavil Côte d'Or, ansanm avek bann dimoun ki'n ganny afekte avek stasyon elektrisite Baie Ste Anne. Sa i bann dimoun ki pe konsider esanz later avek gouvernman. Pour le moman, i annan apepre 14 fanmir ki'n dakor pour bouze. Sa diskisyon ti komanse anviron 3 an pase. Ti neseser pour nou fini sa negosyasyon ek sa bann dimoun, pour nou konpran ki kantite zot vreman ki pou bouze, avan nou ti kapab planifye ki nou pou fer avek larestan later, akoz i ti pou depan ki kantite later i reste nou, enn fwa ki sa bann negosyasyon in fini ganny fer. Sa ki mon'n konpran so far, akoz nou'n ganny lalis sorti kot Lands, aprezan kot SIA, pour nou kapab komans travay lo bann plan lakaz pour bann dimoun ki sipoze pe bouze. Selman nou, nou'n komans travay lo bann design pour bann lakaz pour bann dimoun kapab bouze. I annan bann standard options ki nou pe diskit ek bann dimoun. E la aprezan nou pou dan en pozisyon pli bon pour nou konpran ki sa ki reste nou pti lavil e ki sa ki nou kapab fer avek, pour nou kapab met en proze ater. Pour le moman, Lazans Lenfrastriktir pe konsantre lo bann lakaz afordab ek mid-range condominium, baze lo demann ki Minister Later ek Lakaz i gannyen. I annan bann proze ki finansman pe ganny diskite, par egzanp, pour fer monte en blok flat Marie-Jeanne 3, ki pa lwen avek kot ansyen kazino ti ete, ek en mid-range condominium dan Kan Per Baie Ste Anne. Minis pour Later ek Lakaz in osi koz lo plizyer proze lakaz imedyat lo Praslin ek La Digue. I pou annan plis detay lo la dan News Extra tanto. Alan 0.6%. Nou demann en leskiz, in annan trwa desizyon prensipal ki Konsey Minis in pran dan zot rankont yer. Enn bann prensipal i laprouvasyon lamannman e reform dan lalwa pansyon. Alan 0.6% prodwi domestik brit pei, siporte par amelyorasyon dan performans reveni taks, notaman kot taks lo biznes ek reveni personnel. Menm si reveni total ek sibvansyon in en pti pe ba lo performans, depans in reste anba bidze, ki an rezilta i en pozisyon fiskal amelyore an zeneral. Konsey in osi not nesesite pour bann revizyon bidze an 2025 pour akomod bann nouvo langazman, enkli kontribisyon pour Lakoup Mondyal Beach Soccer e bann proze lenfrastriktir. In aprouv bann provizyon azisteman depans e in felisit rediksyon det lo nivo prodwi domestik brit an konsekans. Parmi bann desizyon ki in pran yer, Konsey Minis in aprouv bann reform lezislatif ki'n ganny propoze pour regle sekter pansyon, enkli Private Pension Bill, Seychelles Pension Amendment Bill e bann lamannman konsekan ki relye avek pansyon. Bann reform i fer propozisyon pour etabli en kad regilatwar ki ase konpreansiv anba Lotorite Servis Finansyel pour asir sipervizyon, latransparans e proteksyon bann manm ek benefisyer pansyon. Konsey Minis in osi aprouv lenklizyon bann administrater pansyon konman bann antite ki bezwen raporte anba bann regilasyon kont blansisaz larzan, realinyman bann responsabilite sipervizyon e provizyon bann egzanpsyon taks biznes pour siport devlopman lendistri pansyon. Konsey Minis in osi aprouv dezyenm rapor revi nasyonal volonter Sesel lo azanda devlopman dirab 2030, ki fer resorti progre nasyonal lo tou le 17 target devlopman dirab. Sa rapor ki pou ganny prezante kot en forum o nivo Nasyon Zini 2025, i fer resorti bann lakonplisman dan proteksyon maren, akse avek swen lasante e lenerzi renouvlab, anmenmtan ki rekonnet bann defi kontinyel relye avek vilnerabilite ekonomik, sanzman demografik e rezilyans klimatik. Sesel in ganny elekte lo Konsey Egzekitif Tourizm Nasyon Zini pour manda 2025 a 2029 pandan 68yenm rankont Komisyon pour Lafrik ki ti fer Abuja, Nizeria. Minis Sylvestre Radegonde e Sekreter Prensipal Sherine Francis ti reprezant Sesel kot sa rankont. Sesel i alor zwenn Angola, Tinizi, Zimbabwe e Kenya lo sa konsey. Sa i fer katriyenm fwa ki Sesel i tenir en syez. E Minis Zafer Etranzer ek Tourizm i dir sa i reflekte langazman kontinyel anver tourizm soutenab, kooperasyon rezyonal. En syez lo sa konsey egzekitif i permet Sesel enfliyans polisi tourizm e atir bann partenarya. Sesel in osi poz son kandidatir pour akey 69yenm rankont CAF an 2026 e in resevwar bokou sipor. Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, in adres trwazyenm konferans Nasyon Zini pour Losean, kot in reafirm langazman Sesel pour pouse pour en sekter lekonomi ble ki dirab. In dir ki deza Sesel in pran bann gran pa pour protez zerb lanmer, mangliye e plizyer lespas maren. In enplor lezot nasyon pour swiv dan sa demars pour protez bann losean e bann laspe ekonomik, lasante anvironnmantal e kiltirel ki vin avek. Seychelles is 99% ocean. A large ocean state, we are highly dependent on a healthy, functioning marine environment. Safeguarding the ocean is not a choice, it is a matter of survival. Our culture, economy and future are inextricably linked to the sea. We are calling on all of us to act with urgency and responsibility. Like other SIDS, we are not spared the ongoing threats of climate change, overfishing, illegal and unreported and unregulated fishing, marine pollution and biodiversity loss. We need to rethink how we govern, fund and protect our ocean. We need to make the case for stronger, innovative solutions and building a unified community of international support and collective actions. Seychelles has strove to lead the way by piloting solutions for the ocean. We committed and delivered in designating 30% of our EEZ in 2020 as part of the world's first debt swap restructuring for a marine area, followed by the world's first sovereign blue bonds. We continue to lead globally as the first African country and fourth in the world to ratify the BBNJ High Seas Treaty. We understand that what lies beyond national jurisdiction is just as essential to our planet's health as what lies within our borders. Education plays a key role in our sustainability strategy. By integrating ocean literacy in our national curriculum, Seychelles is a pioneer in the Indian Ocean region in empowering youth to understand the ocean's vital role. In 2025, Seychelles endorsed the International Platform for Ocean Sustainability, demonstrating our commitment to transparent governance, innovative finance, and science-based solutions. Our blue economy strategy balances growth and sustainability. Our exclusive economic zone is 3,000 times larger than our land area, and we are investing in marine innovation, economic diversification, sustainable fisheries, biotechnology, and inclusive governance. The Seychelles is pleased to announce that we have completed our Marine Spatial Plan and signed it into law in March 2025. The plan is for our entire EEZ of 1.35 million square kilometers. This milestone signifies that we have met the SDG 14.5 and the UNCBD 30 by 30 goals today. Through our NDCs, we have committed to protecting 100% of our blue carbon seagrass and mangrove ecosystems with full implementation of our Marine Spatial Plan. We are leveraging these efforts to identify key financial solutions that will help us deliver further and upscale these efforts. We appreciate the support of all partners in this regard. Servis Lasante Mantal dan Minister Lasante i lans dezyenm proze lasante mantal. Sa i en latelye 2 zour ki pe fer kot Sant Konferans Enternasyonal. Sa latelye i avek bi promouvwar plizyer travay dan domenn lasante mantal e fer sansibilizasyon lo problenm lasante mantal. Seremoni louvertir ti fer bomaten dan prezans Minis pour Lasante, Peggy Vidot, plizyer lezot o zofisye dan Minister Lasante e osi bann zanfan lekol. Dapre Servis Lasante Mantal, kantite dimoun ki bezwen zot servis pe ogmante e zot annan en mankman zofisye pour ofer sa servis. Pandan bann diskisyon, konsiltan ansarz dan servis lasante ti fer resorti serten defi ki zot fer fas avek. Sa i tel ki formasyon pour bann ners lasante mantal e osi lezot profesyonnel pour travay ek zanfan e dimoun ki servi sibstans. Now we are in a crisis for children, too many of them, and we don't have the right professionals. Our system is also saturated right now. There's a long list for speech therapists. At the beginning of this year, we had 15 kids active. Now we have almost 55 active kids. And we're still receiving referrals every day, five to six referrals. Our suicidal attempt cases are a lot. We are now admitting them on the ward. We used not to admit them because they have good social support. Now there's very poor social support, so we are actually admitting patients with suicidal attempt on the ward. With the drug addiction also, the type of drugs they are using and the type of personality that they have, it's very difficult to keep them on the ward. E avek bi pour ankouraz bann zenn pour zwenn sa domenn, bann zofisye dan diferan domenn, tel ki mental health nurse, sikolog, travayer sosyal, ti fer prezantasyon lo zot karyer. We also aim to reduce distress and improve the psychological well-being of clients using evidence-based practice. Everything we do has been thoroughly researched across the world. And we also keep detailed documentation about clients in order to monitor the progress of treatments. E lo son kote, Brigitte Guimouliou, en sikolog klinik, i eksplik bann serten kondisyon ki montre ki en dimoun i annan en problenm lasante mantal. Dimoun ki ganny kantite anxiety, depresyon, e menm en keksoz komen osi se bann dimoun ki servi sibstans, e an servan sibstans, i annan diferan, i kapab koz diferan mental health issue pour arive. E souvandfwa ou pou annan dimoun, par egzanp, akoz zot servi sibstans e lezot lalkol, sa i kapab koz serten disturbance dan zot mental health. E par egzanp, kot i annan ki pou ganny serten odd behaviors, i annan ki pou ganny, par egzanp, sa ki nou dir bann alusinasyon ki vini akoz zot in servi lakantite sibstans oubyen sa bann kalite sibstans zot pe servi, e sa i kapab koz en danze pour sa bann pasyan e pour zot fanmir. Dan son ladres pour ofisyelman ouver sa latelye, Minis Lasante ti fer resorti ki lasante mantal i en keksoz ki pa tro ganny koz lo la. For too long, it has been something within society that is whispered. People openly talks about their physical health. You could hear everyone talk about their high blood pressure, their pain here, there, and everywhere. Less often would you hear anyone talk about the level of anxiety that he or she is going through. Happy to see that we are now changing the conversation about mental health. We should have more people who are expert in that field to deal with, to assist us and to provide us that kind of support. I enportan pour note ki pa zis servis lasante e Divizyon pour Sibstans, Prevansyon Labi, Tretman e Reabilitasyon, DSAPTR, dan Minister Lasante ki pe ofer sa servis lasante mantal. I annan osi lezot lorganizasyon e minister ki pe ofer sa servis, tel ki Minister Ledikasyon ek Departman Zafer Sosyal. Bann etidyan Lakademi Tourizm, STA, in ganny loportinite pour konekte e konn plis loportinite lanplwa ki annan dan plizyer lorganizasyon touristik dan pei. Sa i atraver en lafwar lanplwa ki'n fer pandan lazournen kot sa lakademi La Misère ozordi. Constance Ephelia, Club Med e Raffles i parmi plizyer lotel dan pei ki'n reponn lapel Lakademi Tourizm pour demontre en pe bann loportinite travay ki zot annan pour ofer sa bann etidyan. Sa in dan en lafwar kot Lakademi Tourizm La Misère. Lobzektif prensipal sa lafwar se pour permet bann etidyan ki pe al konplet zot letid avek STA an Out sa lannen pour konn en pe plis lo bann louvraz e pozisyon ki egziste pour zot dan lendistri lospitalite ek tourizm apre ki zot in konplet zot letid. Lucretia Simeon i enn parmi sa bann etidyan ki pe al graduate sa lannen e ki'n partisip dan sa lafwar. Lucretia i koz lo son plan apre ki in ganny son sertifika. Mon'n aprann en kantite keksoz ladan sa lot lendistri ki konmsi lo mwan menm mon war mon kapab devlope, mon kapab konmans mon prop biznes lo kote tourizm li menm, or mon kapab konmsi ganny en sertifika pour mwan bouz devan, pour mwan al deor. Mon anvizaze al travay actually, pour mwan kontinyen ganny plis leksperyans lo kote travay ek bann touris. Actually, mon pe mazin pour mwan al Four Seasons, me selman mon pa ankor asire, fransman pour dir, selman mon'n deza eksperyans ek Four Seasons ek North Island osi. Bann etidyan ki ankor dan sa lakademi, zot osi zot in kapab eksplor diferan landrwa potansyel kot zot kapab travay alavenir. Joanna Choisy i dan son premye lannen kot sa lakademi e i pe etidye kour sertifika avanse dan lar kiliner. Joanna i dir ki bann tel lafwar lanplwa i ed li gard son bann opsyon travay ouver e ed li fer meyer desizyon an ki konsern son metye. Sa job fair pour dir ou fransman, i en bon lavans konmsi akoz i kapab ed mwan pour konn plis, pour mon kapab fer mon lide pli fasil, pour konnen ki kalite diferan kalite restoran, zot kalite mannyer fer, zot lafason fer, pour mon kapab ganny plis lide. Si pour mwan menm, mon kapab adapte avek landrwa. Mwan menm, mon personnelman, mon konnen, like, mon secure mon lekor dan en landrwa, e mwan, pour mwan menm, i en davans pour mwan, pour ler konmsi mon pe al dan landrwa travay, mon konnen, a, be, si mon pa ganny sa, mon konnen mon secure mon lekor dan sa enn ki la, so, i en bon lide pour mwan. Direkter Lakademi Tourizm, Msye Richard Mathiot, i kontinyen enplor bann lorganizasyon touristik pour anploy son bann etidyan ki'n travay dir pour arive ganny zot kalifikasyon. Ozordi, sa rasanbleman ki zot in vini, sakenn i annan zot booth kot zot interview marmay. Marmay has to sell themselves, promote themselves, e ensure ki zot bezwen ganny anploye. Ozordi nou progranm pe sanze, pe ganny validate by SQA, e i annan loportinite tou bann marmay. E nou annan bokou afilyasyon, eski afilyasyon nou marmay i ganny train both local and abroad, and yet you cannot employ, but every single week, every single week, lo mon computer, lo mon mail, i antre, nou bezwen kwizinyen, nou bezwen isi, nou bezwen laba. Me selman, GOPs i still donnen. So, I believe when it comes pour nou vwar, nou annan sa lenstitisyon ki train marmay, sa bann dimoun bezwen vin kot nou, demann nou, oubyen lanplwa i bezwen travay pli pre ek nou. Nou reskill, nou fer tou keksoz, and yet nou annan en gran lalis. Akoz i annan sa lalis? Nou annan large sum, group of students ki pe al graduate in August. So, donn mwan en rezon ki en GOP i donnen pour en moman, en dimoun ki en komi, en chef de partie, en waiter, en barman. So there is a problem somewhere. E STA pa pou kapab toler sa li. Nou pou step in pour nou ensure ki nou graduates, they are well maintained, nou train zot byen, nou fer tou sa ki nou kapab. They need to give a reason why. E nou pe fer statistics pour nou konnen konbyen marmay nou donn Savoy, konbyen marmay nou donn Club Med, e akoz ou pa anploy li, and yet ler mon marmay pou al placement, you still want them. So what is the problem? Direkter sa lakademi, ansanm avek Minister Tourizm, i kontinyen travay fortman ansanm pour asire ki sa bann etidyan i pourswiv en karyer dan lospitalite ek tourizm apre ki zot in konplet zot letid. Touzour an sa ki konsern bann defi ki bann etidyan Lakademi Tourizm i fer fas avek pour ganny en lanplwa, Direkter Richard Mathiot i koz fortman lo sa size kot bann letablisman touristik i pran bann etidyan lo en baz volonter pandan zot letid, me refize pour anploy zot akoz mankman leksperyans. I stand firm and strong pour dir, these days, the trade are not 100% helping us. Akoz mwan, sa lepok ki mwan mon ti fer mon training, Beau Vallon Bay, Mahe Beach, bann lezot keksoz koumsa. They wanted me and they employed me before I graduated. So akoz i pa kapab fer? Eski pou take nou ankor 50 an pour annan en Richard Mathiot, another one to be the director of the future STA? No. So, the trade needs to come in. They need to come in and see what we do. Konpran? Nou pa pou kapab, like you pointed out, ou'n pas dan sa traze, nou manrmay they are good. And experience ou ganny on the job. Right? So, pa dir mwan manrmay in en an kot ou, i napa experience. What do you need more? Been to hotels, been to restaurants. Ki mon'n vwar, se ki nou manrmay, nou Seselwa, e sa minis tou kou i stress lo la, the hospitality will always be different because he or she is a local. Premye akize dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, in termin son morso temwannyaz ki ti santre lo bann landrwa kot zarm in ganny retrouve dan son rezidans Mont Blanc. In demontre sa ki in dir i bann lenkonsistans dan temwannyaz bann temwen prosekisyon. Msye Valabhji in servi bann portre ki pa ti ankor montre an kour pour siport son bann pwen konsernan lenkonsistans e levidans ki bann temwen prosekisyon pa'n donnen. Sa i enkli portre ki montre ki napa okenn domaz avek kof ki i dir zot in ouver avek lakle ki ti dan son biro, apre refermen e pretann ki zot in bezwen servi lafors pour ouver kof. In osi servi ler ek dat ki bann portre in tire pour demontre ki keksoz in ganny aranze dan en fason letan bann zofisye pe tir portre. Letan in fini, in demande pour vwar bann bwat dan posesyon lapolis ki zot in pran kot son rezidans pour vwar si napa bann levidans ladan ki i kapab servi pour kontinyasyon son defans. Ziz in fer lord ki i ganny akse avek sa bann bwat ki i a kapab kontinyen ek son defans 10 er bomaten demen. Anbasader Sesel an Sin, Anne Lafortune, in asiste en rankont ministeryel Beijing an Sin pour pas an revi progre ki'n akonpli depi sa some Lasin-Lafrik ouswa FOCAC an 2024. Lanfaz kot sa rankont Beijing ti lo en plan daksyon pour sa peryod 2025 a 2027. Anbasader Lafortune in reafirm langazman Sesel anver sa linisyativ. I ti osi met lanfaz lo sa relasyon for ant Sesel ek Lasin, la konman le de pei pe al selebre 50 an depi ki zot in etabli relasyon diplomatik. Anbasader Lafortune pe osi pran par dan en expo komers ki pe promouvwar kooperasyon ekonomik. Tre byento, travay lo sa trwazyenm lane pour antre kot International School pou rekomanse. Sa i apre ki gouvernman Sesel ek Lalibi in tonm lo en lagreman pour ki sa bout later lo propriyete Libyen i kapab servi pour kontinyen sa bout semen. Travay lagrandisman semen Mont Fleuri obor lekol International School pe al repran. Sa i la ki gouvernman Sesel e gouvernman Lalibi in tonm lo en lagreman tou resaman pour ki en morso later obor sa lekol i ganny servi pour sa lagrandisman. Travay ki ti'n fer ziska prezan ti aret kot sa pon e zebra crossing ant lekol lanmizik e propriyete gouvernman Libyen. Sa trwazyenm lane pou aprezan kontinyen ziska dan larantre International School, e sa pou zisteman servi pour bann transpor ki pe antre kot sa lekol pour ede redwir konzesyon trafik dan sa rezyon. Se Sef Egzekitif SLTA Parinda Herath e Chargé d'Affaires Lalibi pour Sesel, Farag Krir, ki'n siny sa lakor ant le de pei. Linite, lape e larmoni i trwa valer ki Konsey Enterrelizye SIFCO in swazir pour spektak spirityel ki'n organize alokazyon lafet nasyonal ozordi. Parey in leka pour sa bann dernyen lannen, SIFCO ki regroup plizyer denominasyon e larelizyon e Komite Lafet Nasyonal in travay ansanm pour met ansanm sa spektak spirityel. Vis Chairman SIFCO e bann diferan manm e reprezantan ki koze, sante in zisteman promouvwar lape, linite e larmoni. All we are saying, give peace a chance. Papa, nou demann ou pour beni Sesel e beni tou Seselwa. Mesaz for ki'n sorti pandan sa spektak spirityel se lape, linite e larmoni. Sa trwa valer ki'n rezonnen dan Sant Konferans Enternasyonal ICCS atraver sanson, poenm e lapriyer bann partisipan, bann manm e responsab SIFCO. Sa aktivite i enn ki lo kalandriye Lafet Nasyonal e pe ganny sipor Komite Lafet Nasyonal pour plizyer lannen. Apard bann responsab SIFCO, manm e fanmir, ti osi annan prezans Prezidan Larepiblik akonpannyen ek Premyer Dam Linda, Chairman Komite Lafet Nasyonal, Minis Ferrari ki osi Minis Prensipal ek son bann manm, Speaker e manm Lasanble Nasyonal, manm kor diplomatik, parmi lezot ti la pour partisip dan sa moman spirityel. Sete Vis Chairman SIFCO, pret Legliz Katolik ki osi Viker Zeneral, Per Eric Léon, ki ti demann tou dimoun pour promouvwar lape, linite e larmoni dan tou sa ki zot fer, partou kot zot ete. Celebrate peace is possible. Religion is here to make peace become reality. We rejoice for that. SIFCO believes in the urgent calling for all persons as part of one humanity, as part of the nation of Seychelles, to fashion unity by co-working for harmony and peace. I hope that this beautiful show inspire each and every one of us and sustain and reinforce our personal and community commitment to be co-builders of bridges of peace. Parey son non i dir, en spektak spirityel, mon a les zot avek en pe bann prezantasyon ki ti annan. Let our light of respect fall upon all religious and spiritual leaders, the divine minders of our destiny, to continue guiding us with their purest thoughts and good wishes to overcome and achieve. Let there be peace on earth and let it begin with me. Nou zanfan Bondye lo sa later. Today, to the people of Seychelles is, despite our diversity, be it religion, race, culture, or any other, let us all unite to sweeten and enrich the communities we inhabit. Of building the ark of human salvation. This is the National Day Report, and tonight we bring you exclusive live updates on the state of our world as the efforts to construct a spiritual ark for all of humanity. As global storms rage on, the ark stands as our only hope, an enduring sanctuary of love, unity, and justice. While the storm rages outside, inside we find peace. The ark is not a physical structure, but a divine refuge designed by Baha'u'llah to offer hope in these dark times. Annou pa zis koze, annou pa zis sante, annou pa zis priye, annou viv. Linite. E se avek sa ki nou ariv a lafen nou bilten pour aswar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bonn sware.